Di manakah kau letakkan keagunganmu sebagai sosok pendamai dalam setiap problema? Ketika tiada lagi manis dari setiap rasa yang kau berikan, sudah habis rasanya diri ini tergerus akan semua emosi yang kau berikan. Mengapa kau pilih topeng setan dalam setiap ucapan? Kenapa kau menjadi hewan dalam setiap perbuatan? Aku lemah dan tak berdaya, tak cukupkah ampunanmu untuk akhiri semua? Menyiksa aku dengan rasa takut dalam tatapan tajam, semua salahku, semua selalu karena aku. Merasa sempurnakah kau ketika melihatku rasakan derita itu? Sinar mata yang lugu mencoba untuk mencuri, sesaat memanjakanku dalam senyum, meleburkanku dalam kawah cerita lama. Cukup indah dan dapat kalahkan sejuk dedaunan. Kemudian tersadar dengan sapa pesan nyata. Jika bijak memilih untuk tetap bersandiwara, maka sejenak saja kan dapat melakukannya. Lalu selebihnya kan ada wibawa layaknya kesatria, tegap berjalan seirama dengan langkah sang kuda. Jauhkan diri dari pijakan tanah berlumpur penuh noda, memandang tinggi dan acuh dalam tugasnya. Tapi tak dapat bertikai dengan sang waktu, dengan masa yang telah lama berlalu. Sedangkan sang penemu telah berikan kesimpulan, hari ini telah kuasai kedua masa. Di mana kini aku berada tak lagi penting untuk urusan dunia. Sekalipun berikan banyak tanya tentang apa saja yang terjadi di sana, sebagian memilih untuk diam, tak ingin masuk jauh lebih dalam. Pasrahkan diri pada aliran arus waktu datang dengan semestinya penuh kerelaan. Tinggalkan dunia yang tawarkan berbagai macam kuda, tak tahu arah, tak tahu tujuan. Petunjuk nama tak terlihat jelas dalam padang. Sejauh ini aku berkelana bersama dengan awan-awan, terbang ke sana kemari tanpa halangan, tanpa batas, tanpa ada yang berikan sapaan. Entahlah, apakah ini memang dunia arwah atau sekedar lamunan yang berkepanjangan. Hijau warna seakan terlihat terang, menyimpan isyarat dan tanda perjalanan. Setelah sebelumnya kuning keemasan berikan sinyalnya, perlahan-lahan persiapkan dada dan dengan segera kiranya telah padam berganti warna. Sejenak dan berganti cepat, benar-benar tiada duka. Merah kembali tunjukkan taringnya, tunjukkan arti dan harus dipatuhi. Lewati sejuk rindang dedaunan, tiada berikan sisi pada setiap waktu. Seperti hari-hari biasa, buatku terhenti, tertahan di sini lagi dan lagi. Nafas mulai terkendali tapi tiada daya, karena ini telah jadi senjata dunia yang disematkan di sela-sela tugasnya, dipercayakan antara kesabaran dan impian. Padaku seakan tiada batas waktu dan aku hanya bisa menunggu sembari tunaikan segala
kewajiban itu. Tersentak dalam lamunan, tertampar nyata dalam angan, mimpiku tak terpejam. Sadarku tegaskan semua jelas dan terang, pandangku tak teralihkan, gerak lincah lekuk melangkah, hiraukan peluh hiasi tawa. Bahagia begitu rasanya untukku, tiada yang tahu tentang dia. Sejenak bersama seakan telah lama, berhentilah waktu, aku tak ingin mengakhiri semua ini. Namun terbatas akan kuasaku, saat kembali lagi temukan tatapan kosong itu, sirna dan menghilang. Betapa takjub dan bahagianya hari ini, tersadar hanya engkau yang dapat temani. Penantian pada percepatan pendewasaan, sekaligus meninggalkan masa kecil di belakang sana. Berikanlah kesehatan, berikanlah keselamatan, berikanlah kesempatan, berikanlah kesadaran, berikanlah kewaspadaan, hingga pada waktu yang datang pada setiap kehidupan. Tak perlu lagi ada kesedihan. Terkadang orang-orang terkasih tak akan selalu ada. Mereka sedang penuhi tanggung jawab dari kewajibannya. Namun aku masih di sini bersamamu, teruntuk kamu. Senyumku sendiri, teringat lucu akan semua tingkah. Sambutan hangat miliki perbedaan makna dalam setiap rasa. Begitu rapuhnya untuk haus akan semua itu. Mudahnya berjalan tanpa harus terjerat. Harus dapat mengakui, rasakulah yang terperangkap. Akui itu dengan penuh kebebasan. Akan tetapi, jalanku tak dapat berubah. Jalurku jelas sesuai dengan rencana yang telah ditetapkan. Jalan pintas sama sekali tak menggodaku, sekalipun pribadimu yang mencoba getarkan raga. Hanya saja, jika saja kau mau mencoba, bersama dalam ruang penuh warna, sekali saja, bayang-bayangkan merenggut helai demi helai setiap lembar sayap di pundak, gerogoti sampai ke tulang-tulangnya, lemahkan kita, hempaskan ke peraduan yang terdalam. Lengkungan hitam di mata ini bukankah telah cukup menjadi bukti? Begitu gelapnya, bersama memar terhantam dusta. Terima kasih atas sengatan kejut dalam senjata pembela diri. Tepat berulang pada saat pertama kali simpulkan rasa. Saat sepakat untuk satukan dunia. Tak ada lagi kita, seakan aku dan kamu menjadi pecahan teka-teki penuh tanda tanya. Setelah dapat melebur bersama dalam kasih, begitu mudahnya membeku bersama dingin. Begitu banyak alasan tanpa petunjuk dari kejujuran. Datangkan bayang-bayang pembawa tanya tiap penghujung malam, tak akan terpuaskan. Sampai mana dahagamu kan terbayarkan? Sampai kapan pencarianmu terus kau lakukan? Mengejar harap perusak ketenangan,
jadikanmu terus berjalan tanpa tujuan, seakan telah terbius rayuan bernama kebebasan, seakan menyatu dengan impian bernama ketidakadilan, sampai tersesat, sampai pada penyesalan. Pesanku hanya satu, ketika telah lelah dan berada dalam singgasana ratumu, butakan saja mata itu. Tak perlu memandang iri dengan senyum sang pengabdi. Tak perlu lagi merasa sendiri pada setiap tawa sang merpati.